Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Ar báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé afsus, beci beci afsus. Añárar koumor uore, cabor uore endilla hálot ken ógiyé goi. Aiyame jahiliyotor mazé den den accíl. Ze hálot tini añárar koumor uore guzorer, aiyame jahiliyot dóre añárar koumor hálot loiyóre kissú bec kom nai. Endilla uggwá duniyar mazé onora fúinno honó zagat. Ebbe awamottú awam, jahilottún jahil. E masala yián no zane ya. Íte biya goredde maiyafua, ze morotfua óiye ar uggwá maiyafuar tuli logiyé goi, ar uggwá beçiyére, ar uggwá bou, ar ek góror bou tuliyóre loi zargói. Íbare biya gorer. Agor zamaittún tolak lon sára biya goron yián nazayez de íte hoi no fare? Fare no fare? Fare. Íte issá gorí goijjé de, zani bade goijjé de, hono jehalotun goijjé de no. Ar ek góror maiyafua uggwá, ar ek góror bou, yián amanot no ne. Tui inti héyanot goijjó, goijjó. Íte besara hamot giyé goi, tar bade dhoilla bodhoilla tula di, bái eto dhomki di dhor lagai, bou uwá tuli loi zai, tui íbare biya goror buli hoór, endilla uggwá biya asé niki coriyotot? Agor zamai zodi tolak di felaile íba iddot guzara fore to. Iddot guzari bade ar uggwá bái, ar uggwá zamai biya gori fare de. Ehón saile sual gorer, e tolakor mutalleka sual in duni torfottún hotá fúna fore. Ek torfe hotá fúniyóre sualor juab di no fare. Añára sualor juab didde fokot saile zendilla sual goijjé, ikká saiyóre. Yumkin saile misá hotá hoór, yumkin sóhi hoór, Allahu alam. Aiyame jahiliyotor dikká ógiyé de no hálot íba. Añárar uore Allar torfottún azab no aái, har uore aite hoódde. Añára endilla bottor, endilla, yani, niroc, endilla dase, córiyot ham ókkol gorir, hono koumot, hono zator mazé uddá nai holla endilla. Al iyadu billah. Ar tui bou, ze bou dase tui ar uggwá morotfuar fúañti gilá goi buli hoór, saile zendilla hoór eri, naki tuáñre zobordosti gorí logiyé hon hoóbo. Yá to jamaat hodún uiththé de bóle, ítarar lagói bekkín hálal. Uttor doin, yani uore nise gorom sorot, ítarar to hono forok nai, bekkín dhoilla. Íba añár boin fúañlla, íba añár fua fúañlla, íba añár hála fúañlla, íba uitaré zerfua fúañlla, íba añí íbar loi mati no faijjum fúañlla, ín ítarattún, ín bekkín dhoilla. E saittá yani goru solor dhoikká. Bekkúnore zena gorí félaibo de alatun. Naki ítara ostro fostro deháire dhomki diyóre boiba logiyé en óit no fare né. Ba thiañ foicár lalsi di logiyé en óit fare. Tui ar ek góror bou, tui ar uggwá morotfuar fúañti kene gilá? Saile zendilla sual gorer, ei hísabe hoidde no óile añí de no zani, yani torfe sanir hotá de no fúni. Kintu añárar uore ekkán zoruri ógiyé goi, saile zendilla sual goijjé, endilla sualor juab don. Endilla uggwá hot dhormi, endilla uggwá córiyot tola ham duniyar mazé ar asé. Ebbe gura fua nabalek uddá zane de ki, biya ta maiyafua íba ar uggwá morotfua biya goríbolla buliyóre agor zamaittú tolak diya foribó, tar bade dase iddot guzara foribó, toi biya gorí faribó de. Ebbe nabalek uddá zane de, masala yián. Te hísabe tui endilla ham kene goillá? Almuhim, saile zendilla sual goijjé, sual hísabe ze maiyafua uwá ar uggwá morotfuar fúañti zai, íbar loi biya goron, yián nazayez córiyotor mazé. Zetodin foijjonto ítara milmilap gorer, ín bekkín zena. Agor zamaittún tolak lonor baade córi bafe iddot guzara foribó, toi biya gorí faribó de ar uggwá zamai. Ín córi faisala. Hono hálotor mazé jaiz nai, maiyafua ar zonor nekár tole táiyore, ar uggwá furuc fua, ar uggwá begana maiyafuar loi akdó neká yián jaiz nai córiyotor mazé, endilla ar uggwá beganar, gair muharram maincór fúañti neeli zon yiáno nazaiz. Córiyotor mazé honó maiyafuain zodi zamair ejazot sára, elóm sára góttu neeli giyé de óile, íbar uore zibá nofakat, zamair uore zibá nofakat, bouwor, íba sakit ói zaibói. Íba sakit ói zaibói. Córi faisala. Etolla bóli ere murubbi ókkol, hótornak mosala. Maiyafua íba zette góttu neeli giyé goi, ziyántu neille, neeliyóre aiyó foijjonto zodi ere obohíde haz goré de óile, zena, bekkín zenar mazé camil óibo. Kiyá? Maiyafua íba aijjó foijjonto agor zamair hátor mazé gaittá asé, etolla íte tolak de foijjonto ar honikka biya gorí no faribó. Albotta, maiyafuattú zodi no sárer de óile zamai, munasab no de óile, córi das honó uzor tákile, tuñí kuthor mazé bisar di, darul iftat bisar di, tolak lo, tolak loiyóre kúla lo, tar baade tuñí areggúa mon moto tuñí biya goró, honó osubida nai. Íte hamot giyé goi tuáñralla bóli íte forbac karer de tuáñralla ya. Te eta baade asé, íte ham gorí aite aite tuñí de asé areggúa morotfuare gila goi, biya goró, iín ki? Goru solor de no goríba endilla. Al iyazu billah, Allar fana. Allah subhanahu wa taala añáráre e somosto khurafat, hór dórmi ham, córiyot tora ham, iínottú bekkúnore Allah hefazot gorouk. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.